Kalau ambo sampaian, lai ndak tasingguang ibu? Ndak. Kami laki-laki ko tamasuak ambo, tamasuak suami ibu, tamasuak ambo. Ndak bara nah bedanyo jo baruak Piaman. Baa mangko galak. Baruak Piaman tu lai ado nan tinggi karambia dinyo. Indak, tingginyo panjek, randahnyo ampek, karambia tuonyo puta, karambia mudonyo piuah. Baa mangko kuaiknyo, nyo dimanjakan dek urang punyo tu. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua, tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Jadi suami ibu ko itu pulo, pandai-pandai manyanangkan atinyo. Laki-laki ko, bapak-bapak, dijago saleronyo, dijago biologisnyo. Ah, itu bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ado dinyo lai. Ndak ka mancaliak ka nan lain tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Muhammad adalah Rasul Allah. Orang-orang yang besertanya adalah orang-orang yang seiktikad dengannya. Dengan ciri yang pertama, asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang-orang yang kufar. Ciri yang kedua, ruhama'u bainahum, selalu merajut kasih sayang, membina silaturahim sesamanya. Setelah itu, ciri yang ketiga, dia selalu terlihat rukuk dan sujud mencari keridhaan Allah. Ciri yang keempat, ada tanda-tanda bekas sujud itu dalam tindakannya sehari-hari. Al-Quran, Surat Al-Fath, ayat 29. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Jadid, yang kita muliakan seluruh Bapak Pengurus, yang telah menjual diri beliau kepada Allah bersama dengan jamaah untuk membangun fisik masjid ini, termasuk sarana dan prasarana untuk kita beribadah. Salah satunya hari ini, beliau dengan jamaah telah memasang tikar sajadah yang baru. Mako, kaji kito malam kini mancari pitih untuak mambayia utang sajadah. Tu kaji, Pak. Indak maulid Nabi kito, Ustaz. Kini lah tanggal 29 Rabiul Awal. Muhammad nan ma nan kito peringati maulidnyo? Nabi Muhammad tanggal bara lai? 12 Rabiul Awal. Kini lah tanggal 29, Muhammad nan ma nan kito peringati lai? Tapi kito tatap tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Kito iyo duduak bakisa, tapi di lapiak nan sahalai. Walaupun tidak kita fokuskan lagi dengan maulid, maulid itu kan bahasa Arab, artinya kelahiran. Maulidun. Yang kedua, mauludun, yang dilahirkan. Dalam bahaso Minang ciek sajo lai, mauluik. Ah, kalau di Pariaman banyak urang malamang. Ah, mangko namonyo maaluik. Akhirnyo paruik caduik dek si tuluik. Ya kan? Ah, itulah maulud. Di Pariaman lebih lama lagi, Pak. Udah sampai hampir Rajab, orang masih maulid di sana. Kenapa? Nama bulan Arab ini di Pariaman beda jo awak manyabuikan namo bulan Arab. Kalau kita kan begini, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Urang Pariaman duo sajo namo nyo sabuik namo bulan Arab tu, Pak. Tu bak kato inyo tu leh. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik. Adiak e. Sarang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Tapi urang nan lahia di Pariaman, nan lahia di Pakanbaru, ndak dapek tu. Kalau Rabiul Awal, ndak ado urang Pariaman nyabuik Rabiul Awal. Mauluik. Rabiul Akhir adiak Mauluik. Jumadiul Awal adiak e. Jumadiul Akhir sarang bareh. Ah, sudah tu Ajau. Ajau. Sudah Ajau ndak saban lah. Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Jadi, sampai bulan Rajab di Pariaman masih ada orang memperingati maulid. Jadi, malam kini judul pengajian awak Sirah Nabawiyah, mambaco sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sejarah ko ado di Minang. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Kalau ndak kito baco sejarah Nabi, aponyo nan ka kito tiru? Jadi, kalau ado lo urang manyalahan mambaco sejarah Nabi, atau inyo nan salah lai, ndak awak. Sejarah Nabi ko paralu dibaco. Nah, partamo dulu, a nan ganjia Nabi ko dari awak. Bapak-bapak nan datang di Masjid Nurul Jadid malam kini, diagiah namo lah lahia dulu atau masih dalam kanduangan? Lah lahia. Lah lahia tu dicaliak dulu. Laki-laki ko padusi. Kalau diagiah se namo anak dalam kanduangan, lah bagiah namo anak dalam kanduangan ko, Pak, alah, ya, namonyo Amiruddin. Kiro lahia padusi. Lai cocok namonyo tu? Indak. Diagiah namo anak dalam kanduangan Ratnawati. Kironyo lahia laki-laki, indak cocok. Sadang ambo sudah lahia diagiah namo ko, Pak, bamasalah jo namo ambo ko. Dima masalahnyo? Di urang PLN. Ambo kalau sudah mambayia lampu, Pak, kan ado struknyo tu, karateh. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Limo kali bini ambo baranak dek ambo, nyo kecek ambo nyonya dek urang PLN. Nyonya tu padusi laki-laki? Nah, padusi. Mungkin mereka menyangka Rista tu padusi. Ya kan? Namo ambo tu ndak duo onggok tu doh, Pak, satali se. Jadi jan dipisahan Rista atau Pak buek lo huruf W, huruf gadang, ndak. Nyo lansuang tu se. Ristawardi. R, rukun. Is, istiqamah. Ta, tawaduk. Wa, warak. Di, dinamis. Ah, kalau ambo uraian itu abih hari malakik pagi. Namo ambo tu sia. Akhirnyo awak babaliak ka curito sejarah Nabi. Nabi tu, Pak, jauah sabalunnyo lahia, atau namonyo lah ado. Dikirim dek Allah dari nabi ka nabi. Bu, ibu lai pai baralek. Kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa. Nabi Adam lai punyo bapak jo induak? Indak. Siti Hawa? Indak juo. Jadi, urang nan baduo tu, laki bini, tu ndak pernah durako ka induaknyo. Karano induaknyo memang ndak ado. Urang kini ado nan durako ka induaknyo? Ado. Sajak dalam kanduangannyo paliaro di induaknyo. Sampai dididik, sampai sekolah, sampai dicarian jodoh. Lah baranaknyo, dek nyo wanita karir, anyo suruah induaknyo mangasuah anak. Tu durako, Bu. Jadi, ibu-ibu nan wanita karir, titipkan anak ka TPA, tempat penitipan anak. Disuruah lo amak mangasuah anak awak baliak, pabilo nyo ka pai ka surau. Awak dulu nyo asuah dari kanduangan. Kini nyo lo disuruah mangasuah anak awak. Itu ibu durhaka. Lai tadanga dek ibu tu? Jadi wanita karir, jan amak kalian jo disuruah mangasuah cucunyo. Karena apa? Kasihan kita kepada beliau. Biarlah waktu yang masih ada menikmati hari tuanya, menambah ibadah. Jan disuruah jo nyo mangasuah anak awak. Kalau tidak, bagaimana? Baranti karajo ciek. Kalau ambo mausulkan, Pak, kok ado bini ambo, ambo kabatulan bini ndak karajo dulu doh. Ah, baranti salah, bialah uda mancari. Ado nan ka ditiru itu, ado. Siapa? Lebah. Curito lebah tu dalam Quran, Pak, ndak ambo buek-buek tu. Labah ko nyo suruah dek Allah mambuek sarang di kayu-kayu nan pakai gatah. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidil buyuta. Ambuatlah rumah di rumah emper-emper rumah manusia, di pohon-pohon kayu nan manganduang gatah. Lah nyo buek sarang sinan, Pak, bininyo nyo suruah standby se di sarang ko. Diak, siko se lah yo, batalua se lah sabanyak-banyaknyo. Jan KB je. Itu kecek lakinyo. Ah, bialah uda se mancari. Ah, mako labah ko, Pak, labiah-labiah hari paujan, nyo ndak enggok di sarang tu. Manga? Mangumpuan sari-sari pati bungo untuk diolah menjadi madu makanan anak-anaknya. Baiko kalau paneh hari bungo ndak pakai aia, mangko sari-sari madu lah ado dalam sarang. Jadi labah tu, Pak, ari sahari nyo patigo, malam samalam nyo parampek. Ndak ado ari nan tabuang. Cubo Pak caliak kalau ado labah badomino di lapau. Ndak ado, Pak. Ari tu nyo pagunoan nan ka bamanfaat. Nah, jadi bininyo batalua se di sarang, inyo mancari saripati nan ka diolah jadi madu. Nah, jadi kalau manuruik ambo, kalau ado bapak-bapak muda ko bini karajo, supayo aman mangasuah anak, suruah se inyo baranti. Awak se karajo sorang. Lai tadanga dek Apak tu? Ado. Kasian nan ditiru lah, labah. Beko bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, lah salasai taluanyo manateh, lah jadi anak, kemudian lah basayok, lah pandai lo anaknyo tabang, labah ko pindah lo ka tampek lain. Salamo labah enggok di batang kayu tadi, buliah dicek, ndak ado rantiang nan nyo patah, ndak ado buah nan nyo usiak. Jadi artinya apa? Al-mu'min kan nahli, kato Nabi. Orang mukmin itu seperti lebah. Dima tingga, indak jadi saliang kanehnyo doh. Tapi memberikan ketentraman kepada lingkungan. Itu labah, Pak. Baikonyo ka tabang tu nyo babunyi tu. Oh, agak cieknyo. Dah, ambo pindah lai. Kutiko ambo ka enggok di batang cubadak uda ko, ambo ndak malapor ka Pak RW tu. Bah itu, bini ambo lah tasasak batalua. Kini anak kami lah pandai tabang. Tarimo kasih. Salamo kami enggok di siko, buah cubadak uda lah masak. Lai baniaik urang maliang nak ka maambiak, tapi nyo takuik dek kami. Sahinggo cubadak lah masak, kami pindah ko ambiak lah lai. Kalau uda ibu berkenan, di sarang kami masih ado duo botol limun madu untuak jadi ubek, ambiak. Jadi labah tu, Pak, ndak ado SK-nyo tagadai tu. Iduiknyo baretong. Ado mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Jadi inyo tabang sabanyak tu anaknyo madu ndak habih. Nyo tinggaan untuak urang manjadi ubek. Apa kata Allah? "Min butuniha syarabun." Dari perut lebah itu keluar madu. Alwanuhu, bermacam-macam warnanya. Syifaul linnas, menjadi obat bagi manusia. Jadi curito labah tu, Pak, itu bukan promosi urang bataranak labah. Allah bana nan mangecek. Jadi artinyo apo? Labah tu nan nyo minum, nan nyo konsumsi, nan baiak, nan nyo kalua nan baiak tu. Apo nyo konsumsi? Saripati bungo. Nan nyo kalua nah? Madu. Ah, urang mukmin harus maniru labah ko. Apak nan dipicayo maurus minyak, jan diminum minyak tu. Nan disuruah bapicayo maurus lauik, jan disertifikat alo lauik tu. Nan suruah maurus timah, jan dimakan lo timah tu. Tirulah labah nan patuik ka dimakan, nan dihalalkan Allah nan ka dimakan. Tadi kami sadang makan di rumah baliau, Pak. Itu mambahas itu. Anjiang, babi haram. Yalah, ambo danga itu, ambo sato lo ngecek. Ado indak anjiang dimakan urang, ado indak babi. Tapi pitih nan nyo balian ka makanan untuak bini anaknyo tu, pitih haram dari korupsi. Tu mah rumah hakim nan di Tangkok tu, bara kilo ameh di rumahnyo. 50 ameh samo barek badan awak. Pitih bara triliun. Ndak barani nyo manyimpan ka bank doh, Pak. Di rumahnyo se nyo ungguak pitih nan nyo maliang tu. Nah, kini lah tatangkok lah itu, sakini lah. Ah, pitih banyak tu ka dipangan. Jadi, kalau manuruik ambo, urang korupsi ko dangki, Pak. Iya kan? Dangki. Ka nyo ungguak-ungguak se pitih tu. Ambo kok ado apak nan kayo kini, kok apak agiah ambo pitih 5 miliar. Malakik ambo mati ndak ka abih tu. Pai umrah se ambo tiok bulan, ndak ka abih tu. Iya kan? Kok ado apak, kok ambo sudah ngaji, eh. Ko 5 miliar untuak ustaz. Iya kan? Atau kalau ado apak, ambo caliak di Pakanbaru ko, banyak urang manjua oto sakalompok-sakalompok. Iya kan? Kalau ado apak nan datang kini, wah, nan manggaleh oto banyak tu, agiahlah ka ambo agak ciek, untuak pai mangaji. Untuak apo papanihan oto siang malam sinan? Nyo bao dek ustaz pai mangaji, pahalonyo maindia jo ka apak. Tapi manusia ko yo banyak sampilik kariang, Pak. Ambo caliak di jalan iko ado oto ka dijua, di jalan iko ado oto ka dijua. Diagiahlah ustaz ko Toyota Reborn nan bekas tu, ciek. Nan minyaknyo solar tu. Sabab ustaz ko, Pak, payah, bapayahnyo. Namonyo se ustaz, untuang sayuik tapi dapek. Ndak ado nan kayo tu. Jadi, bapikia-pikialah, Pak, nan manjua oto, oto agak sapakan ko. Biko ambo tingga nomor HP ambo biko. Indak tangguang pahalonyo tu doh, Pak. Ah, kalau balobok lo dek apak, ustaz ko makan di lapau, ibu jo apak ado. Jan dipadianyo mambayia, awak dulu mambayia. Tadi di rumah haji ko, kironyo sakampuang jo ambo. Inyo di titih Padang Tarok, ambo di Aia Tabik di ateh. Siko mangko tahu sakampuang. Istri baliau urang Maninjau. Makan tadi di rumah baliau, jo sala rinuak, jo pangek rinuak. Bisa didatangan rinuak Maninjau ka Pakanbaru untuak manjamu ustaz. Ah, banyak kami makan tadi tu. Sabananyo nan dijamu haji ko ambo sajo nyo. Nan lain ko tabao-bao sajo. Kalau ndak ado acara mangaji ko, lai ka nyo jamu ambo makan. Babaso buya-buya, ndak ado ambo babaso doh, Pak. Ambo takuiknyo ka bapantun. Ado pantunnyo tu, kalau nasinyo ndak dimakan, ado. Payokumbuah jo Pangkalan, tampak nan dari Sarilamak, luruih jalan ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo Aji ko jan bapantun, ambo tutuah se makan tadi. Adek baliau suami istri jadi pahalo. Ah, itu nan ka ibu tiru. Jadi, kalau ado ibu nan manggaleh oto banyak tu, agiahlah ka ustaz ciek. Bu, lai sehat se? Mudah-mudahan ibu sehat sado. Kalau ibu sehat, tubuh tetap prima, wajah bercahaya, pandai memanjakan suami, nyo ndak ka babini kecek lai. Picayolah ibu yo. Tapi kalau nyo pulang karajo, ibu alun mandi, katiak baun kambiang, gigi balado, maabehan badan ndak pandai. Tibo laki ko di rumah, kama tadi, lamo na pulang. Ah, siap-siaplah untuak inyo babini, cek. Jadi, ibu-ibu kalau pakai parfum, ndak pai baralek doh, Bu. Ibu-ibu ndak disunahkan pai ka surau, pai ka pasa, pai baralek, pai arisan, ndak usah pakai parfum. Lai ndak busuak awak lah. Pabilo kami pakai parfum, Ustaz? Kalau lah sudah sumbayang Isya. Pakai parfum dipacikan tangan suami ko. Dah, lalok awak lai. Alah itu se kecek suami ibu tu mah. Nyo ndak badoso doh, karano bininyo. Tapi kalau kalua ko ibu baparfum, laki-laki lain, ya kan, badosonyo. Dek arum na ibu ko, kok iko lah bini den ka dia, ah, malayang-layang panganak. Laki-laki ko badoso karano ibu pakai parfum. Jadi, nan katibo, ubah paradigma ko lai. Parfum dipakai ka lalok untuak manyanangkan ati suami. Bu, kalau ambo sampaian, lai ndak tasingguang ibu? Ndak. Kami laki-laki ko tamasuak ambo, tamasuak suami ibu, tamasuak ambo. Ndak bara nah bedanyo jo baruak Piaman. Baa mangko galak. Baruak Piaman tu lai ado nan tinggi karambia dinyo. Indak, tingginyo panjek, randahnyo ampek, karambia tuonyo puta, karambia mudo nyo piuah. Baa mangko kuaiknyo, nyo dimanjakan dek urang punyo tu. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua, tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Jadi suami ibu ko itu pulo, pandai-pandai manyanangkan atinyo. Laki-laki ko, bapak-bapak, dijago saleronyo, dijago biologisnyo. Ah, itu bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ado dinyo lai. Ndak ka mancaliak ka nan lain tu. Iya kan? Jadi laki-laki nan babini ciek lai tu, indak pakaro inyo se salah. Satioknyo ka lalok, ibu lari. Ndak amuah malayaninyo. Nyo sumpah ibu dek malaikat dari sanjo sampai parak siang. Lai tadanga dek ibu tu? Bu, baa mangko laki-laki suko minum di lapau? Tapi iko lah itu lah tingga se curito ambo jadinyo lah. Nabi Muhammad, ketika Nabi Adam akan menikah dengan Siti Hawa, sia walinya? Allah. Jadi saksinyo malaikat, maharnyo syahadat. Apa syahadat yang dibaca oleh Nabi Adam ganti mahar ketika menikah itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah, Nabi Muhammad. Ha. Itu bedanyo, ya, Pak. Jadi, namonyo tu nyo kirim dek Allah malalui nabi-nabi. Terakhir, Allah mengilhamkan namo nabi tu ka kakeknyo Abdul Muttalib. Nyo dalam kanduangan kan ayahnyo lah maningga. Jadi, kutiko induaknyo malahiakan, yang dekat hari itu adalah kakeknya Abdul Muttalib. Begitu Nabi lahir, ibu-ibu dan bapak-bapak, patung-patung hancur di dinding Ka'bah itu. Udara terang benderang, sejuk. Kutiko tadanga minyo manangih, ngea, ditanyo dek tetangga, "Sia namo cucu nyiak?" Kontan se lidah Abdul Muttalib mambaco, "Muhammad." Alun ado namo Muhammad sabalun itu doh, Pak. Salah Nabi, Nabi itulah nan partamo banamo Muhammad. Apa artinya? Orang yang banyak dipuji. Itu arti Muhammad, ya. Buliah lo kami maagiah namo anak Muhammad, Ustaz? Buliah. Tapi didiknyo elok-elok. Beko apak lah taranjur maagiah namonyo Muhammad, nyo korupsi deh. Iya kan? Ya, kalau itu anak Galadi se lah namo. Sia namo anak, Pak? Galadi. Karano parangainyo ndak segeh. Atu Muhammad. Bedanyo jo awak. Sudah tu, kutiko nyo baumua 11 taun, dibao baraja manggaleh dek pamannyo Abu Thalib. Karano umua 8 taun, kakeknyo lah maningga lo, tingga jo pamannyo lai, Abu Thalib. Abu Thalib ko anaknyo 27, karajo manggaleh kaki limo, nyo kaja se di Satpol PP tiok ari. Jadi, Nabi lah pandai gobalo kambiang, Nabi lah pandai manjaik pakaian, Nabi lah pandai batukang mampelokan atok. Manggaleh baraja kito lai Muhammad. Jadi, akhirnya Nabi itu jadi saudagar. Jadi, Nabi mangecek, usaho nan rancak Rasulullah, saudagar. Sudah tu lah, jasa. Jadi, apak nan karajo manggaleh sagalo macam, itulah manuruik sunnah Nabi. Tapi, jan mangicuah urang bali. Iya kan? Pisau buatan Sungai Pua, apak kecek Singapura. Atau mangicuah namonyo. Karpet buatan Malaysia dikecekan Turki. Lai tadanga diri tu. Nah, itu. Nyo sia mambuek itu kecekan. Ya. Ini bapak-bapak ni. Sabab urang takicuah tu ndak ciek-ciek tu doh, Pak. Itu nan ka manuntuik awak nanti. Ya kan? Jua ka dibayia. Apak nan manggaleh bareh, jan dicampua bareh Solok jo bareh Dolok. Nan karajo manimbang, maukua, mameteri, jan dikurangi. Wailul lil mutaffifin. Tirulah Nabi, bagaimana beliau jadi saudagar. Ah, sajak umua 11 beliau dididik tu dek Abu Thalib, barangkeklah ka Syam. Nabi jo Abu Thalib, kawan Abu Thalib batigo, berarti limo. Ada seorang pendeta yang masih taat mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa, namanya Buhaira. Ada ulama menyebut namanya Bahira. Di dalam kitab nyo baco, Nabi nan ka lahia tu ndak ado kanai paneh. Kama nyo bajalan dilinduangi awan. Nampak di Pendeta Buhaira dari rumahnyo, limo urang bajalan diiriangi dek awan taruih. Ya Allah, ini ada calon nabi ini. Orang yang sekelompok ini. Tolong tunjukkan kepada saya, ya Allah, nama nan nabi nan limo urang ko. Calon nabi. Sabanta dek Allah nyo, Pak. Bacaro Allah manunjuakan urang nan barampek ko, Pak, mangecek ka Nabi Muhammad. Iyo, Pak. Tagak siko di, bunyian galek awak. Biko kok nyo ambiak dek urang biko. Kama, Pak? Kami ka pai mancari aia. Barangkeklah urang nan barampek ko, Pak. Nabi tingga sorang. Nan barampek ko ndak nyo iriang dek awan lai. Ah, itu ndak lapeh dari mato Pendeta Buhaira dari rumah itu. Ya Allah, ternyata yang berumur sekitar 10-11 tahun ini yang calon nabi. Ko nan barampek ko ka puyuak tabaliak tu. Kabatulan urang ko lalu ka laman Pendeta Buhaira tu. Kama, Pak? Kami ka pai mancari aia. Ndak ado nan babukak kadai urang lah dulu, Pak. Bia kadai nasi Pak Nurdin, Beringin Edi, Bareh Solok, Sederhana, alun bukak. Ka naiak ka rumah ambo salah naiak. Ado bandrek talua, ado bandrek susu, ado teh talua tapai, ado teh talua pinang. Siko salah minum, Pak. Naiak urang. Nyo katangahan sagalo minuman tu dek Pendeta Buhaira. Tu nyo agiah kue nan kini pakai sayua, pakai dagiang, pakai talua. Namonyo sandwich. Lah ka tangah jamba tu, nyo suruah dek Pendeta Buhaira makan. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang. Kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan sadonyo. Itu kok jo bahaso Minang, Pak Pendeta Buhaira ndak ado lo pandai maco itu tu lo. Kok jo bahaso Minang baitu. Urang ko dek sadang auih ndak ado nyo babaso. Dari Pitalah ka Batipuah, babelok ka Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taedang. Nyo makan jamba nan di katangah. Lah sindao nyo kateh ka bawah, bakanyang. Ibu-ibu dan bapak-bapak, batanyo Pendeta Buhaira ni, "Baa mangko ndak dibao anak tu kamari, Pak?" "Inyo maunyian galeh kami sinan. Ndak ado urang maliang siko doh, Pak. Imbau lah nyo, ibo awak, nyo auih lah tu." Nyo imbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Jalan Nabi. Begitu Nabi jalan, dilindungi awan. Sampai ka rumah Pendeta Buhaira tu, jo rumah-rumah tu dilindungi awan. Itulah sudah Nabi minum. "Pak, buliah ambo tanyo, Pak?" kecek Pendeta Buhaira. "Buliah." "Iko anak nan apak mau manggaleh ko bara umuanyo ko?" "11 tahun, Pak." "Anak sia ko, Pak?" "Anak ambo," cek Abu Thalib. Takajuik Pendeta Buhaira. Sebab dalam kitab, anak yang akan jadi nabi itu anak yatim. "Ambo nyinyia nyo, Pak, kok ambo ulang batanyo, lai ndak berang Apak jo ambo, cek? Lai ndak abohongi Apak?" "Ndak, anak baa caronyo dek Apak? Anak angkek atau anak tapatan?" "Inyo anak adiak ambo, cek. Kutiko nyo dalam paruik induaknyo, adiak ambo tu maningga, namonyo Abdullah. Jadi nyo lah yatim kutiko dalam kanduangan." "Ya Allah, sudah saya temukan dua tanda dalam diri anak ini. Tunjukkan kepada saya, ya Allah, tanda yang ketiga. Pak, buliah ambo caliak pungguang anak Apak ko, Pak? Buliah, kato Abu Thalib. Nabi indak amuah, Pak. Indak, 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 malu ambo. Pungguang aurat laki-laki indak? Indak, Pak. Nan aurat tu tabukak lutuik, tabukak pinggang jo pusek. Nah, tu tabukak aurat. Tapi kalau apak buek sarawa sarupo sarawa Jojon, lai takana apak? Talampau dari pusek ka ateh sajangka, atau ka bawah sajangka lo dari lutuik. Ah, buliah apak tu karajo ndak babaju. Karano nan lain tu ndak aurat. Ndak baa doh Muhammad, caliakanlah. Nabi amuah mancaliakan, tapi mukonyo nyo tutuik jo tapak tangan. Bu, kalau ditutuik muko jo tapak tangan, lai samparono? Indak. Ado pantunnyo tu, urang nan asik bapacaran. Ah, katonyo, nasi dapek ambo makan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di painan, awak bapondok tangah rimbo. Ati dapek uda tahan diak, mato jo apo ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, disalo jari tampak juo. Nampaklah di Pandeta Buhaira, di pungguang Nabi tu tulisan samar-samar. Apa bacaannya? Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad Rasulullah dan penutup nabi. Ya kan? Ako nan tajadi maso baliau baraja manggaleh ka kota Syam jo pamannyo Abu Thalib. Ah, kato Abu Thalib, "Pak, apak paliaro nah anak ko yo, Pak." "Baa tu," kato Abu Thalib, "anak apak ko ka jadi nabi nanti ko. Kalau tahu urang Yahudi, nyo dabiah anak apak ko." Dengan takdir Allah, Nabi itu dipelihara oleh Allah. Ndak ado nan tahu urang Yahudi, baso Nabi ko lah ado, tapi belum diangkat jadi rasul. Jadi, bedanyo jo awak itu, Pak. Kutiko baliau lah jadi rasul, nyo tanyo dek kawan-kawan baliau, "Baa mangko engkau dilindungi awan, ya Rasulullah?" Kato Nabi, "Ini takdir Allah. Kalau ambo ndak dilindungi awan, batamu mato ambo jo matoari. Kalau batamu mato ambo jo matoari, padam matoari tu. Kalam nagari tu." Kan beda jo awak tu, Pak. Awak ndak talok manantang matoari tu. Atu Rasulullah. Atu mangko inyo dilinduangi awan supayo jan batamu pancaliakannyo jo matoari. Apo nan bisa kito ambiak hikmah dari carito tu, Pak? Bajalan sasamo jo Nabi, Pak, alun masuak Islam lai. Ndak kanai awak dipaneh. Apalagi kita sekarang ini mengikuti sunnah Rasulullah, pasti sepayung dengan Nabi nanti di dalam surga. Ah, mako tataplah kito berjalan di jalan nan ditampuah Nabi, jan jalan nan ditampuah Firaun. Lai tadanga dek ngecek tu. Lai itu. Yo kecek ambo kok lamo. Kalau jalan nan ditampuah Firaun kito tampuah tu, Pak, tu alamaik ka sansai awak. Awak sajak ketek lah Islam keturunan. Baitu awak lahia dikecek dek bidan laki-laki, anak apak, Pak. Sebelum kita mendengar kalimat yang lain, dibisikkan oleh ayah kita kalimat azan ke telinga kita. Apa yang pertama diperkenalkan? Nama Allah. Itu siapa? Allahu Akbar. Setiap kita ini ndak akan pernah stres, Pak. Ndak akan pernah gila. Kalau kalimat Allahu Akbar itu mendarah mendaging di tubuh kita. Apa saja musibah yang menimpa, apa saja ujian yang datang, itu kecil daripada Allah. Yang besar itu Allah. Kalau Allahu Akbar kita pahami, awak basanda ka nan gadang, bagantuang ka nan tinggi. Kenapa orang bisa stres dan gila? Karena dia menganggap yang dia rasakan itu lebih besar dari Allah. Sehingga dia putus asa, ndak ado katonyo tampek mangadu. Kalau semuanya diadukan kepada Allah, Pak, akan selesai. Karena Allah yang mengatur semuanya. Jadi tataplah kito manampuah jalan nan ditampuah Nabi. Dari ma kito mulai, Ustaz? Dari rumah tanggo awak. Pak, apak kalau asin raso gulai, a kecek apak ka bini apak? Jawablah, jan lalok jo. Iya kan? Istri apak mambuek gulai asin, a kecek apak ka inyo? Nabi, Pak, Nabi tu pulang dari ma, hanyo batanyo tu, "Diak, lai ado makanan?" "Lai, Rasulullah." Nah, makanlah. Satiok makan tu nyo suruah lo ka bininyo. "Lai makanan, Diak?" "Indak, Rasulullah, ambo puaso." Jadi, apak kalau ndak ado makanan nasi di celak rumah, ambo puaso. Itu jawabnyo. Patang kau den agiah pitih ro berak, ndak ado se nasi. Kalau ndak ado makanan kecek urang rumah awak, puaso se. Pitih ndak ado lo pambali makanan. Jadi sakali, ndak nyo suruahan dek Nabi bininyo ko. Bab itu, makanan nan dihidang bininyo ko asin. Untuak maanyuik makanan tu, nyo itu muncuang. Juai, juai. Tapi timbua masalah dari bininyo. Manangih bininyo ko. "Ya Rasulullah, saya tanya ini, engkau memang kekasih Allah. Setiap engkau makan, engkau suapin saya. Tapi hari kini ndak. Ado ndak padusi lain nan malayan engkau di lua?" "Baa mangko ambo ndak disuok-i?" Nabi tu ndak mau manyuok, Pak. Nyo ndak ingin bininyo malu karano makanan tu asin. Ah, itu Nabi tu, Pak. Tapi dek bininyo mangecek co itu, nyo cium. "Diak, ka bacubo, ka ambo suoknyo makanan ko." "Iyo, Rasulullah." "Ibo ati ambo ndak diagiah. Suami ambo nan biaso co itu, kini ndak." Nyo suok dek Nabi. Baru tibo di lidah, baru, "Wah," cek itu. "Maafkan ambo, Rasulullah. Sabananyo nan ka ambo agiah gulo, tapi garam." Acu itu Nabi tu, Pak. Mangko katahuan sarupo iko dek bininyo manuntuik itu. Kalau bininyo ndak manuntuik, ndak tahu bininyo tu, Pak. Cuito Nabi ndak amuah mampamaluan bininyo. Jadi, Pak, bisuak itu nan ka ditiru. Kalau asin gulai, ambiak aia dispenser nan angek tu, siram sikuah tu jo tu. Ba mangko ditambah jo aia angek, dak buliah nak banyak kuahnyo. Ah, itu se jaweknyo. Jan dikecek asin. Ati istri ndak tasingguang. Iyo, Bu? Ya kan? Nah, kan bisa sajo ditiru Nabi tu. Kalau amuah, awak kan banyak ndak saba, Pak. Ego nan ka muko taruih. Itu sebabnyo banyak terjadi cerai. Bu, ibu ado ndak nan guru? Lai. Lai dapek tunjangan sertifikasi. Lai. Atu mangko di Sumbar banyak laki-laki ko mancari bini guru. Ambo tanyoan, ba mangko kalian mancari bini guru ko, cek. Guru ko barasil mandidik anak, Pak. Ki Hajar Dewantara, Haji Agus Salim, Tan Malaka. Itu semuanya ibunya guru. Nan kaduo, Pak, SK guru ko mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo dek inyo. Ka ambo baco pantunnyo ko. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ciek Sri Mulyani samo ngecek guru beban negara. Mudah-mudahan ditunjuak inyo dek Allah. Urang kasaleo pun ndak buliah lo disumpahi doh, Pak. Iya kan? Didoaan supayo nyo tobat. Karena apa? Dia hamba Allah. Kalau awak mamponis urang ka salah sajo sampai mati, Pak, tu takabua. Bisa saja orang itu biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak punyo dari tanun, kilek punyo dari ujan. Sabulan lai nyo ka mati, tobatnyo diterimo Allah. Kalau tobat diterimo Allah, ilang ndak sagalo doso? Ilang. Jadi awak ndak buliah mamponis urang, Pak. Tapi kalau Allah mancuritoan Firaun, Abu Lahab, tu sato, Pak, mancuritoan, Pak. Itulah disampaikan dek Allah dalam Quran, Firaun masuak narako, Abu Lahab masuak narako jo bini-bininyo tu. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Tu Allah nan lah mangecek, Pak. Jadi Abu Lahab tu memang masuak narako. Pak, lai ndak takantuak nah lah. Bisa ambo tambah saketek lai? Lai. Tapi sabalun ambo tambah, buliah ndak ambo batanyo? Ado ndak nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se? Bab itu tanyo Ustaz. Inyo manyangko tadi wirid ko sudah magrib. Kiro sudah isya. Inyo lah taragak jo lakinyo. Inyo malu lo ka tagak, ka minta izin kalua. Kalau ado, silakan pulang. Manahan-nahan urang baru nikah ndak buliah di surau. Sebab nikah tu ibadah sepanjang hidup. Asa nan dikarajoan suami istri apa? Itu pahalo sadonyo. Asalkan tidak menyalahi aturan. Iya kan? Baduo-duonyo ka dapua, ibadah. Baririk-ririknyo baduo-duo pai ka surau, ibadah. Nyo bali baju papa mama ka pai baralek, ibadah. Nyo pacian bau bininyo turun oto malakik ka tenda, ibadah. Padahal di rumah cakak mah. Tapi semuanya ibadah. Jadi urang nan tak amuah babini, Pak, ilang ibadah saumua iduiknyo ciek. Jadi nan bujang-bujang, kalian nan lah ado karajo, babini lai ari acok gampo kini nah. Kalau gampo ari tangah malam, ya kan? Ado nan ka dipaguik bini awak. Halal tu. Jan ditunda-tunda maso nikah. Ambo karajo dulu harian lapeh jo urang, Pak. Karajo karyawan harian. Tangkek jadi karyawan, ambo ngecek sakali ka biai. Kami di Baso tu babiai. Biai, den ka babini lai, cek. Sia ka bini ang? Ado urang Pasisia, Polwan. Aja lai tembak nang beko, cek. Di baliau nan jadi alasan bana, ari rayo nyo ka Pasisia, waang ka Baso Bukiktinggi, basibak jalan nak. Aden salah mancari anak bini yo, ndak ka malu dia mambawa baralek doh. Sia anak mamak ang? Ambo tahu anak mamak ambo ko rancak. Galak sajo bapiciang tu. Iko manuruik ambo nyo rancak, Bapak. Ambo ndak minta persetujuan Apak. Sebab cantik itu menurut mata yang memandang. Cantik itu relatif. Cantik kata kita, mungkin tidak kata orang lain. Karano kapalo samo babulu, pandapek balain-lain. Bapak-bapak, ibu-ibu, kang caliak anak mamak ang tu dulu, ndak usah lai, nyo lah tantu jo di den. Berapa kami bergaul? 43 tahun 2 bulan. Bang, ndak sampai 50 tahun, ambo lai ingin 50 tahun tu, Pak. Tapi inyo maningga. Itu baa? Nyo dahului awak. Maraton pagi tu, 2 tahun lai ka maningga, dah lain parasaan den ko. Iya kan? Kok mati den maafan den yo dah. Tu ambo bimbiang maraton tu, jan kancang nah dah, sasak angok den. Nah, itu se curito tu, kalau maraton pagi. Kiro iyo dahulu jo nyo dari awak. Supayo ambo jan tamanuang-manuang se di rumah kamatian bini ko, nyo viralkan dek Allah, Pak. Urang rumah ko mati tanggal 5 Juli, iya kan? Oktober, Agus lah, Agus nyo rekam kaji ka urang masuak video. Ah, viral. Sajak viral tu ilia mudiak se ambo mangaji lai. Cocok jo namo ambo dibuek urang DRS Ristawardi. Ndak ado terondus tu, Dakwah Raun Sawandi. Ah, kini tibo lo siko. Samalam lai bisuak siko jo baru. Sudah tu taruih ka Pasaman. Sudah tu taruih ka Sukabumi. Insya Allah tahun ko juo kok lai jadi taruih ka Japang. Ado urang Minang di Japang ka maundang, Pak. Jadi ambo minta doa se ka jamaah, wah. Doa ambo sehat. Wirid Zoom alah, Pak, jo urang awak Japang ko malalui laptop. Nah, itu awak nan ka nyo datang ka sinan lai. Kini lah mulai ambo baraja bahaso Japang ko untuak di imigrasi se. Nyo caliak paspor awak itu, ado nan kurang jaleh. Tu nyo tanyo, "Apak urang ma sabananyo?" Baco. "Watashi wa Indonesian desu." Atau nyo tanyo namo lai. Nyo tanyo pasti jo bahaso Inggris tu. Kito jawab jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu masta. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Inyiak Ristawardi, Inyiak Tungkek Marajo nan batungkek ameh, Golden Stick tungkek a. Jadi, ambo minta doa ka apak ibu-ibu, doa se ambo sehat ni. Jan disumpahi ambo ndak. Jadi, dengan adanya saya pergi wirid seperti ini, setiap saya pergi, ndak ado jamaah nan tak rami doh, Pak. Tamasuak jamaah Masjid Nurul Jadid, Pak. Dek raminyo sampai ka pintu lalu sadonyo tadi. Ya Allah, masuaklah jamaah Masjid Nurul Jadid ko, jo pak pengurusnyo, ya Allah, ka dalam sarugo, ya Allah. Jadi, kita mulai meniru hidup Nabi itu semenjak dari rumah. Sebab kalau ndak selesai kita mengatur rumah tangga, itu sulit mengatur yang lebih besar dari itu. Yang kecil aja kita ndak mampu, apalagi mengurus yang besar. Nah, sudah tu, a nan ka ditiru Nabi tu lai, kejujuran, amanah. Pak, urang Quraisy barani maagiah gala Nabi tu Al-Amin. Kutiko tu liau mudo, baru tu alun jadi nabi lai. Dek Nabi ko jujur, diagiah gala dek urang Quraisy Al-Amin. Ada ndak universitas di dunia ini, setelah orang kuliah di sana jadi sarjana, S1, S2, S3, ini alumni sarjana dari fakultas kami, universitas kami ini adalah sarjana yang al-amin, bisa dipercaya. Lel. Nah, Pak. Nah. Malah semakin banyak urang ko, Pak, tapi ndak sadonyo deh, kan. Dengan tinggi sekolah tu, tinggi lo teknik maliangnyo. Ya, itu lah. Di Kuantan sini, itulah banyak dari itu, Bu, ini, Pak. Ah, musuahnyo sawit ko siko, Pak, ninja. Kiro ninja ko urang mamakai sebo jo baju itam malam mancilok sawit. Ah, kiro-kiro lai sekolah tinggi urang tu. Indak, Pak, nyo pakai baju itam, sarawa itam, sebo itam, nyo kalua tangah malam mancilok. Kalau urang-urang sekolah tinggi tu, Pak, nyo duduak di kurisi siang hari pakai dasi, namonyo korupsi. Tapi ndak semuanya begitu, ya. Ya, jadi berbahaya orang pintar kalau jahat daripada orang ndak pintar, orang jahat juga. Berbahaya, Pak, orang yang pintar jadi penjahat. Atu Al-Amin, tu Rasulullah. Tu sifat baliau nan ka ditiru lai. Pemurah. Nabi tu, Pak, Bu, pulang dari masjid suatu kali, diagiah urang kambiang 100 ikua. 50 kambiang jantan, 50 kambiang batino. Ah, kato Nabi, kalau bubalo kambiang lo ambo baliak, lalai ambo badakwah. Ambo infak se kambiang ko sapanjang jalan, ya Allah. Sapanjang jalan nyo bagi se ka urang nan patuik manarimo. Tibo di rumah tingga sikua se lai. Nyo dabiah, nyo barasiahan, nyo pai salat duha, istrinyo mambumbu jo manggulai di rumah. Lah masak gulai kambiang ko, Pak, harumnyo ndak tangguang-tangguang. Sahinggo urang sadang zikir, tapangaruah jo baun gulai kambiang. Sakusuak-kusuak urang zikir tu. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah, Pak. Baitu kecek urang zikir, ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di ma urang manggulai kambiang saharum ko bana. La ilaha illallah. Banyak tetangga datang, urang tahu istri Nabi jo baliau ko pemurah. "Bu, manggulai kambiang ibu yo?" "Iyo." "Harum bana. Agiah kami sapiriang yo, Bu." Jadi, urang lah dapek ko, Pak, ndak nyo makan. Sajo lakinyo nyo kicek lo ka kawannyo. "Eh, sinan ibu Aisyah bagi gulai kambiang." Abih gulai kambiang tu, tingga sapotong sajo lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humairah." Selamat engkau, wahai istriku yang putih kemerah-merahan. Jadi, istri Nabi Ibu Aisyah tu, Pak, kulitnyo putiah kemerah-merahan. Tapi ndak pakai badak apon sarupo bini apak. Jadi, kalau bini apak putiah rancak kulitnyo, supayo gadang atinyo, tiru Nabi, Humairah. Tapi kalau itam pakeknyo, kaliang tu imbau. Lah masak nasi liang. Jadi imbau lo Humairah, istri nan itam tu, ndak cocoknyo. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi maaf ya Rasulullah, tingga sasaik sajo lai. Banyak tetangga maminta tadi. Bagaimana Nabi ketika itu, Pak? Dia peluk istrinya, "Sadaqta ya Humairah, benar engkau." Nan taagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sapotong ko masuak WC lo saparuah bisuak. Ndak sadonyo jadi protein tu. Acu itu Nabi tu, Pak. Iya. Kalau Muhammad di Kecamatan Tampan, wah, nyo sipak kancah tu. Aden lalu mamakan lai lah kau agi se ka urang. Ah, lai namuah maniru pamurah Nabi? Lai. Lapiak nan takambang ko bautang satangah, Bapak. Alun tabayia lai. Urang nan punyonyo siko lo tu. Iya. Utang ko kalau indak dibayia-bayia, tangan awak tabalanggu di akhirat nanti ko. Samo jo urang tangkok KPK. Ndak bisa lapeh. Amuah ndak kito sato mambayia utang ko? Baik. Nan lapiak ko lah kito nikmati sujuik tadi kan. Sanang kapalo dinyo tabak. Iya kan? Alhamdulillah. Lai salasai anggota baliau tadi mangambangan lapiak. Nan namonyo kito mangaluaan pitih untuak infak lapiak ko, Pak. Kito ndak dapek pahalo sajo, Pak. Pitih awak tu diganti dek Allah baliak. Cubolah Pak rasoan, satiok Pak bainfak. Lai namo bansaik, Pak? Indak, Pak, nyo ganti dek Allah baliak. Coba bayangkan, Bapak-bapak, rumah sakik Awal Bros lah. Lah bara nyo, lah bara kini tu bangun musajik. Tu ado jalan Pak Lembong, jalan ka Minas. Ya, sendirian membangun masjid. Tapi uangnya diganti oleh Allah. Lai namuah kito mampasamoan, mambayia lapiak tu. Ya kan? Jan kito tiru Karun. Karun tu ndak pemurah doh, kikir. Kalau Nabi pemurah. Nyo bara sameter ko, Pak? Hah? 850 ribu. Jadi, 850 ribu. Kalau indak talok sameter, bisa satangah meter. Kalau banyak nah, pitih saguluang. Kalau ado nan ka mamborong sadonyo, buliah. Tapi jan lai, ndak dapek lo kawan nan lain. Kito pasamuan sajolah. Wa amruhum syura bainahum. Kalau kita sepakat mengurus segala sesuatu ini, semuanya akan bisa terlaksana. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ambo sato lo sakaki ni ndak baa? Ha? Kok indak musajik ambo dulu di Padang, Pak, sinan se ambo bainfak sabananyo. Sabananyo urang siko lo andaknyo bainfak siko. Tapi sato jo lah ambo saketek, ndak baa ndak? Dia buliah? Ah, iya, ado pitih. Kalau sajuta labiah sameter tu. Ah, itu ilah lah, Ibu. Ambo sameter labiah saketek. Mudah-mudahan menjadi amal saleh. Terakhir, Nabi itu pemaaf. Bu, pemaaf tu ciri-ciri urang takwa, kan? Urang takwa tu di ma tampeknyo? Di sarugo. Nah, kini lai amuah Ibu manjadi urang pemaaf? Ambo buek contoh, yo, ko contoh. Suami Ibu dulu kapalo dinas. Acok dinas ka Jakarta, ka Surabaya. Dek sibuknyo dinas tu, ndak sempat pai haji lah. Ibu lah pai, tapi inyo ndak bisa baduo jo Ibu, dek sibuk karajo. Inyo lah pansiun, kalua nomor porsinyo. Inyo ka pai haji. Ya kan? Ibu maantaan ka bandara. Inyo ka naiak pesawat lai, nyo manangih. Nyo paguik Ibu, "Diak, maafkan Uda yo. Kan lah bamaaf-maafan awak patang sudah mandoa, Mada." "Iyo. Tapi ado kasalahan ambo ciek nan tak ambo akui lah. Rasonyo ndak rancak iko ambo bawo ka Makkah, kok mati ge ambo." "Apo tu, Da?" "Ambo dinas kalua daerah tu, indak ado selingkuh, ndak ado bazina jo wanita jahat, ndak ado. Tapi ambo babini di Sungai Lilin, Palembang, ciek. Anak ambo duo sinan, lah balaki kaduonyo. Salamo ko adinda kan ndak tahu doh. Kini ambo agiah tahu, maafkan ambo yo." Kok ado tajadi model itu, lai namuah Ibu magiah maaf? Kalau Ibu indak amuah, berarti Ibu ndak jadi urang takwa. Ndak jadi masuak sarugo. Kalau ambo bapandapek, yo, ndak baa doh, Da. Salamo ko biaya ambo kan ndak jo kurang. Nampaknyo ado pitih Uda nan lain pambalanjoi baliau. Kini lah dapek lo di Uda minantu, ka lah lapeh lo baban Uda tu. Iyolah, Da, ambo agiah maaf. Malah ambo batarimo kasih ka Uda. Baitu, Uda lah indak bazina. Ado kawan ambo lakinyo pazina, tu nyo bagaul lo jo bininyo, pindah panyakiknyo. Panyakik kalamin bininyo tu. Ambo batarimo kasih Uda babini, lai tainda dari zina. Tu nan kaduo, ambo batarimo kasih jo ka Uda, nan biaso ambo surang se Uda paloso, kini lah ado ciek lai. Itu sajo. Jadi awak minta. Kok ado tajadi nan model tu, eh? Sabananyo kan barek tu. Awak takicuah di nan tarang, ya kan? Tapi untuk hari itu panjang lai, nyo sudah berlalu. Yang berlalu biarlah berlalu. Ndak usah kita kenang lagi. Nah, itulah sifat Nabi yang terakhir, pemaaf. Ambo doakan kito nan datang malam kini ko, pemaaf kepada suami dan pemaaf kepada istri. Mudah-mudahan rumah tangga aman, pancarian lancar, anak jadi anak saleh dan salehah. Untuk itu, mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ya Allah, ya Hayy ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam ini kami bersama-sama menadahkan tangan ke hadirat-Mu, ya Allah, menyampaikan harapan dari lubuk hati kami yang paling dalam, bahwa kami adalah manusia yang banyak bersalah, ya Allah. Manusia yang banyak membuat maksiat dan mungkarat, baik kami sengaja maupun tidak. Setiap hari umur kami bertambah, dan semakin dekat kami ke liang kubur. Sebelum kami Engkau jemput sesuai dengan ajal yang telah Engkau tetapkan, ampunkanlah segala dosa kami, ya Allah. Maafkan segala kesalahan kami. Dan berikanlah kepada kami, ya Allah, hidayah, agar hati kami selalu membawa seluruh anggota kami menempuh jalan yang Engkau ridai. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami, baik yang hidup maupun yang meninggal dunia. Bagi orang tua kami yang masih hidup, berilah beliau kekuatan lahir dan batin untuk menambah ibadah beliau, ya Allah. Bagi orang tua kami yang telah terbujur kaku di alam kubur, lapangkanlah kuburannya, bangunkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan azab neraka, ya Allah. Ya Allah yang Maha Pemurah, dengan kemurahan Engkau kami mohon, ya Allah, jadikanlah putra-putri kami putra yang saleh dan salehah. Hindarkan anak-anak kami dari narkoba, ya Allah, minuman keras, pergaulan bebas, dan segala pekerjaan-pekerjaan maksiat yang menghancurkan masa depan dunia dan masa depan akhiratnya. Jadikanlah putra-putri kami putra yang saleh dan putri yang salehah. Jadikanlah usaha kami usaha yang berkah. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan tetaplah kami berjalan di dalam koridor hidayah Engkau, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ftah qulubana Kama ftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ahliha wa khaira ma fiha, wa a'udzubika min syarriha wa min syarri ahliha wa min syarri ma fiha. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.